Members khan, moikhan VBS nimite pata lobo jai ase de. Moi la sir, moi jai ase de. Aji na jai ase na? Sabi de, kheti eman bhal ase. Dhan ekdum bhal para olai na ase de. Moikhan etia etu rasta te jabole ase. Utu jungle thaka, tate tak jabo koi ase. Pata lobole. Etu pipe nathakile toh na. Bole, bole, tate tak jabole ase de, moikhan. Pipe pura. Etia jai ase de, moikhan toh. Moikhan charjon jai ase. Sabi toh dhan toh eman bhal bhal olai kena ase. Aru etu toh yate already kiba hoi kena ase de, yate. Sai le toh, ya, eman bhal. Sabi. Etia moikhan pata lobole jai ase etu jaga pungchi kena. Apni khan ke dikhai dibo. Toh, koa nisna, moikhan VBS, Aboi Town Baptist Church, Sunday School khan VBS loi ase, etu nimite 14 rasta thaka para moikhan etu pata khan loi ase, bacha khan ke bhat khilabole. Toh apni khan moi la video toh hoile last tak sai thakibi. Etia moikhan jai ase de. Etia moikhan nodi pungchise de. Etia nodi par kuribole moikhan jai ase. Etu bridge te jabo jai ase de. Kiman dangor e. Sabi toh, moi yate para jabole ase de. Hey. Pani bishi dangor ase de. Sabi. Wow. Pani kheti eman bhal bhal. Ai, ai, ai. Theng gorom ase moi toh. Theng gorom para napare toh etu para. Slipper lagai na ase. Pani ke chapai chapai na jabole. Moi khan toh. Wow, wow, eman bhal. Pani kheti toh e. Wow. Toh Aboi Town tu ase de. Moikhan etia kheti te ahai na ase. Toh pani kheti khan eman bhal bhal ase, apni khan sai le bi. Sabi toh kheti ghor toh eman bhal banai kena. Oh yeah. Hoi, hoi. Moikhan la meeting tu ketia start hobo? Hey. Hey. Lai, lai yang. Hey, hey. Na halan jing de. Hey, jui de eman bhal ke cholai ase de. Gorom opor de. Wow. Hey, hey. Ay, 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 kheti dap de eman bhal. Baba ya do. Etu khan ase, pata khan moikhan nongole la tu, eman jungle te ahina ase. Sai dibi de. Etu nodi ase de, eman dangor nodi ase. Pani giriso, moikhan ke olop diktar hua ase de. Etia moikhan Waterfall etu sabole jai ase de. Ekdam bhal waterfall etu ahi ekta ase koise tate. Etu sabole jai ase. Dikhi ase. Etu osor te ase, punchi ase. Etia punchi ase de. Moikhan etu waterfall jaga te punchi jai ase de. Oh yeah. Oh, etu ase. Dikhi ase de. Wow. Iman bhal. Iman bhal. Etu ase de. Etu. Etu jaga te saf ase de, kintu etu pani bishi hoise de. Wow, yate raja maharaja lagai na ase de. Wow. Wow, wow. Bishi interesting ase de etu. Wow. Sabi toh, energy bi lagai na ase de. Hey. Oh, apoi laga na. Opor jabo lage. Sai jabo de. Hey. Sabi de, etu ase de. Sabi. Oh. Etu ase de, sai lobi. Kunba manu yate ahi kena etu visit kuribo pare. Sabi, eman bhal ase waterfall toh. Ena jaga toh kote pabo na? Pani bi thanda. Aru jaga bi eman bhal. Sabi. Niche, moikhan niche para aha ase de. Oh. Etu ase de. Hawa eman bhal ase de. Moikhan aha ase de. Moikhan aha ase de. Etu moikhan la sir ase tai bi. Aru tai bi eneka moikhan la sir khan ase de. Moikhan charjon ahi kena etu waterfall te visit kuri ase. Aru bi dikhai dibo, eman bhal ase. Yate kunba manu nadikhi na ase toh yate ahi kena sai lobi. Sabi, eman bhal ase. Pani bishi hoise, moikhan kosto kuri thaka toh hoile bi pani komti howa piche te moikhan ahi kena aru kosto kuribo. Ase toh hoile visit kuri kena dekhai di ase. Toh moikhan etya jai jabo. Yate para uthi kena ghurai jabo ase moikhan. Sabi. Sabi de. Etia moikhan jabole ready hoise de, hoile bi cha sa khai kena jabole ase.